Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe, bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai ye tong thou. Tini rao bai khe uchih Isor ni kautma salaima, are khaphang uaingsouhmo le, lainai class wo chung salai ha rapture ni kautma. Abo rapture ongpai thanngmo ni yakgu le tma ong nai? Antichrist ha tuimo ni somoi, akhe the great tribulation period hing ou. Tong kosla, akhe purthimbi yo waiha phung yakhoma tong kosla ongmo ni jora se. Abo ni kautma no chini nrao bai khe salai khnalaima chung salai na. Bo great tribulation period bsing yo tma tma ong nai. Nai di, tini kautma le sa lau thanng pho tong ou, chung sinai nangmo mthaima panda wo, keha no pho ang miss khe ni chu ya. Nangmo nangmo kautma no ang sa nai, bo se sa le baluh pho tong ou. Are mi ang nrao no kaba ou, yaphang chiyom chudoh thoh ri ye khnalaimo panda wo. Nai di, jokhon ni rapture ong thanng sing khe, abo ni yakgu le tma ong nai sing khe, bosi snima Antichrist ha tuimo ni jora se. Akhe tong kosla, akhe tong kekto ongmo ni jora se. Bosi sni. Abo le chung bro mai sing khe, Daniel bsung 9 ni tangkhol 7. Abo raja gbangma brouh bai barha ni baoh ye kau khalai nai, himba abo bar ni kchar wo khe bung mondali thairi yag naima bai bai yag naima no mthaoh nai. Nai di, abo raja, are hing ou. Abo raja le sbo hing sing khe Antichrist ni kautma no sa se. Bo Antichrist hingmo le Soitan ya. Bo le mrungnangma khe Soitan ha tuimo ni jora ya. Himba brouh se, nung dei ang nima brouh se. Bo se bung no khe Soitan tuithe nai se. Nung dei ang nima brouh se bung se, barha ni baoh ye kau khalai nai hing brouh bai khalai rima bung kau khalai nai se. Barha hing khe bosi sni se abo. 7 year se. Bo se ro chung mai ha, barha ni kchar hing ou. Bosi ktham kchar wo khe bung mondali rimo rao no bung mthaoh nai. Abo le kmai sing khe Israel rao, brao kuarenouh nouh tang snam phi nai se. Akhe tang snam phi ye se brao le mondali rao thairi snam phi nai se. Abo jora no se bung mthaoh nai. Abo ni kautma no yakgu wo chung khalai na. Yar mi ro chung sima le kma Daniel duari le sasa ou. Abo raja le brouh bai khe barha ni baoh ye kau khalai nai. Abo Antichrist le genius political krungthaoh ong ye bahcha nai se. Bung se purthimbi yo leadership kaham ong ye bung bahcha nai se. Brouh bai brouh no bung se kthalai ri nai, deso bai deso no bung se kthalai ri nai. Bodei khe politics krung khe bung bahcha nai se. Akhe joto deso deso rao se bung no leaders kaham khe bung yachaoh la nai se. Leadership kaham, bo se purthimbi manang ni tuiphang kaham thaoh le. Are bung no joto deso ni brouh rao yachaoh la nai se. Bodei khe se abo Antichrist le bahcha nai se. Bini kthalai rima bung se tuibi nai. Bini le hamle rima tuibi nai se. Abo dei khe se bung bahcha nai se. Asuh ni politics krung, genius ni bahcha nai se. Bo se bung kthalai rimo le sra ni bsing yo khe kroi thanng nai se. Abo ni kautma no chung yakgu wo chung nailai na. Nai di, abo Antichrist se bodei khe politics krung khe deso bai deso no kthalai ri ye bahcha nai. Arphuh khe bung kma samung no bung raisa chinai sing khe, ro purthimbi yo bung bodeima samung no bung raisa nai. New World Order. New World Order bung snam nai se. Bo New World Order snammo ni bsing yo kma kma ong nai sing khe, One World Leader bahcha nai, akhe One World Government bahcha nai, akhe One World Religion bahcha nai, akhe One World Economy ba currency ong nai se. Purthimbi manang keha se tuiphang ong nai. Keha government ong nai se purthimbi manang. Keha rang ong nai se. Keha dormo ong nai se. Bodei khe ma bung se tuisa nai se. Bodei ma politics bung se bono tuisa nai se. To chung are khe chung uaingsouh nai na. Purthimbi manang bo ongma jora le sampha tong chung ha. Nai di chung sima Antichrist le achai nai ya. Ro purthimbi ni bsing se keha brouh bahcha nai se. Keha brouh bahcha nai se. Yar mi chung sima le bodeima one world religion, one world government, amo jora buskang souhphai nai se. Bo rapture pai thanngmo ni somoi le. Bodei khe se bung se pah no kthalai ri ye keha government, keha currency khe ma purthimbi manang wo bung tuisa nai se. Akhe mang thaoh phi ya bung kma khe nai, Israel rao bai akhe Muslim rao kthalai ri ye, taoh chung si ou, Jihudi rao ni, Israel rao ni kuarenouh kroi khou. Mi tai si yaphang akhe pho brao kuarenouh tangmo zaga wo se Muslim rao ni keha Dome of the Rock hing ye temple tong ou. Yar mi se Israel rao brao kuarenouh tangmai ya. Bo se abo Antichrist le kma khe nai, kthalai ri ye brao no abo Muslim bai Israel rao kthalai ri se. Aro samo se saohkha khe brao Jerusalem nouh rao tanglai nai se. Brao mondir rao tanglai nai se. Ye bodei khe kthalai ri ye tanglai ri nai se. Nai di chung taoh are khe uaingsouh nai sing khe, Israel rao kuarenouh nouh tangmo panda brao joto suh manoi nangmo rao le pah zai se ong ha. Zai se ong ha. Sudu zaga mai ya, mai ya se brao. Mami abo Dome of the Rock hing ye Muslim rao, brao ni temple tang tongmo panda wo. Chung sima le kma, jora le sampha tongmo ni bthaima se. Manoi le pah zai se ong ha. Bo se brao kthalai mai ya khong tong, tanglai mai ya khou. Bo se na abo Antichrist brao no tang ri nai se. Adi ro chung tre ka sima le, Israel rao le bangmo suh Jisu Khristo no yachaoh lai ya, aro panda se brao le uchih tang se tang mi se kuarenouh. Abo kuarenouh tang phuh somoi se brao khathoimo le, abo kuarenouh jokhon tang khe, arphuh se Mesia le phainai hing brao le khathoi. Mami, Jisu Khristo no brao le Mesia hing yachaoh lai ya panda. Iyar se brao le kuarenouh tangmo panda brao ready onglai tong ou. Abo kuarenouh tang ye se brao mungdali rao thaih ri se tang mi se. Brao abo skang phuh smai kchamo brao tangsa phaimo, abo samung no se brao uchih follow khe se tang phi nai se. Abo ni bthaima se. Bodei khe se Antichrist se Israel bai akhe Muslim rao no hamlai ri ye abo kuarenouh no tang ye tuisa ri nai. Tang tuisa ri se Israel rao khebu aro no brao mungdali rao kma kma rao ri sa phai nai se. Bo se chung sima, Phnuh Splangmo bsung sungdouh wo chung pore khlai khe mai ou. Abo deso bai deso no abo Antichrist kthalai rimo le srahha chouh se. Phehlai ye chih rong tonglai phi nai se abo ni somoi khe chung aro pore khe chung mai ou. Rong to deso bai deso rong tonglai se, abo rong laimo deso se asari, akhe ma chaya ma nung ya ong ye, akhe manoi khunoi dam betha brouh nai se. Aro Bible kau tang chung pore khe mai ou. Abo dei khe se betha gbangma brouh thoi nai se. Gbangma brouh thoi nai se. Asari ongmo deing yo, ma chaya ma nung ya ongmo deing yo, manoi khunoi ongmo deing yo, gbangma brouh ma chaya ma nung ya thoi nai se. Bsa abo dei khe ongmo ni somoi yo, áda le Jisu Khristo no khathoi nai se. Arphuh ni somoi pho Jisu Khristo no áda brouh le khathoi nai. Bo se, je brouh Jisu Khristo no khathoi nai rao le abo Antichrist bai khe ye mthoi yo heh nai se. Mthoi yo heh nai se. Ma amo no chung salai ou. Bo uaingsouhmo jora pai thanng sing khe, rapture ongpai thanngmo yakgu le, je brouh tuikhouh mai nai ha sing khe bung le thui ri ye pai la nai. Are hing no chung ma salai ou. Thui ri pai la nai se, mami, nung Jisu Khristo no khathoi khe nung ma thoi nai se, nung tong kosta khe nai se. Bodei khe nung thui ri ye pai la nai se tuikhouhma phuh le. Bodei khe ong nai se. Bodei khe ongmo ni jora khe kma ha sing khe, waiha pho ong ya khoma tong khe kto arphuh jora souhphai nai se. Chung Bible kau tang chung pore khe mai ou ne. Abo le chung bro mai sing khe, Phnuh Splangmo bsung sungdouh chi yo, bsung sungskouh, aro chung, aro pore khe chung mai ou. Tong khe kto. Purthimbi yo waiha pho ong ya khoma nai di, Jisu Khristo bo kautma no sa ou. Chung Bible kau tang pore na. Mathai song 24 ni tang 21. Ma hing khe, arphuh le purthimbi raisamo ni ching yo taoh ni jora wo waiha pho ong ya khoma, akhe bodei le tre pho ongphai yama kosla souhphai nai se. Jisu Khristo sa ou bo kautma no, waiha pho purthimbi yo tong kosto tong khe tong ya khoma jora souhphai nai se. Daniel pho sa ou, chung bsung sungchinima ni taham wo chung pore khe mai ou. Purthimbi yo waiha pho tong khe tong ya khoma souhphai nai se, hamyama sal souhphai nai se. Ye phuh somoi le tma kma ong nai hing sing khe chung mai ou, bangla ktor phai nai. Salbu kongbol ksom dei som ye thanng nai. Talbu thui dei chaoh ye thanng nai. Nougkha ni athuhkhroi raobu purthimbi yo krai nai. Haphung hathái bai bungkul tongmo raobu zaga ni lore pai nai. Hor bai thui dalao dei ongnaima ktho ha wo kláiphai nai. Mphang waphang samphang baohthammo baohha khampai thanng nai. Sumundru baohtham baohha thui cha ye thanng nai. Sumundru bsing ni rangmang nangma baohtham baohha thoipai thanng nai. Dinga ktorma rao pho baohtham baohha kluhpai thanng nai. Toi ni baohtham baohha khapai thanng nai, akhe abo toi ni baoh ye gbangma brouh thoi nai. Tma hing sing khe abo toi kha thanngmo rao panda wo. Akhe busko kroima hakhor ni kuh baihkhouh nai. Abo kuh le brekhe hing sing khe, bsaoh khebu korai dei, mkhu khebu brouh dei, bistong khebu young khangrai dei. Abo bung se brouh rao no tong kekto khe nai. tong kekto khe nai se. Bo se brouh rao no mthoihma so le bung yakmar mai ya. Arphuh bung tong kekto brouh rao no asuh jora wo tong kekto khe nai se. Khe mang taoh phi ya tre gbangma abo bosi snima bsing yo, tong kekto, tong kosla souhphai nai se. Bodei khemo jora souhphai nai se. Tong kekto ongmo jora, tong kosla ongmo jora souhphai nai se. Purthimbi yo waiha pho ong ya khoma tong kekto hing. Banglai. Purthimbi yo asuh jora kraoh ong ya khoma, arphuh somoi phai nai se. Tui rao thui chá nai, baoh thang baoh ha pa thoipai nai se. Salao mnaoh thanng nai se, tal chaoh ye thanng nai se. Athuhkhri rao krai nai se hing ou. Tho krai nai hing ne. Abo jora tong kekto souhphai nai se. Nai di, Kchusoyang Isor ni ging brao ni sahka wo souhphai nai se. Nai di ro chung siatma, Kchusoyang Isor le brao ni sahka wo bodei khe bini ging klái ri ni mchu ya. Klái ri ni mchu ya, bung le Jisu Khristo ni tuikhouh ni mchunaiha se. Bo se abo brouh rao khe, khupor kaham no khathoi ya. Yachaohlai ya. Jisu Khristo no mkong hoih ye phruhnai rao se. Jisu Khristo phai di hing ye ringmo no uklau ongsleh thanngnai rao se. Uklau nai rao se. Aro panda se bini ma ging brao ni sahka wo kláiphai ou. Chung bo kau tang chung pore na. Dophaima Thessalonika bsong somba ni tang 9. Mami Isor le bini ging chini sahka wo klái ri ni le chungmo kroi, himba Chubagra Jisu Khristo ni deing yo chung no tuikhouh ni se nai ou. Chung srai khe chung mai ou. Kchusoyang Isor le bini ging chini sahka wo klái ri ni mchumo le kroi, mchumo kroi, himba Jisu Khristo ni deing yo chung no tuikhouh ni se nai ou. Chung pap mtoi no Jisu Khristo ni deing yo tuikhouh ni se chung no nai ou. Bo se brouh rao se kau la yang nai. Yar no chung are khe uaingsouh nai na. Taoh jora re chang ya khomo le, Kchusoyang Isor Jisu Khristo ni deing yo chung no tuikhouh ni nai tong se. Chung no tuikhouh ni nai tong se. Aro se rapture ong ya khou, somoi jora ri te khou. Somoi jora ri te se. Nai di, brouh rao khathoi ya, yachaohlai ya panda se brao ni sahka bodei ma ging souhphai ou. Chung Bible kau tang chung pore na. Roman bsong songnima ni tang 8. Himba bkha juda tuinai rao, akhe kaugboima no rom yama ni brouh hamya ni kau lanai, brao ni sahka wo se Isor ni ging krima suh khe kláiphai nai. Himba bkha juda tuinai rao, bkha juda tuinai rao, akhe kaugboima no rom yama ni brouh hamya ni kau lanai rao, brao ni sahka se Isor ni ging kláiphai nai. Brouh hamya ni kau lanai rao, Kchusoyang Isor ni kau la ya, bkha juda tuinai rao hing ou. Brao ni sahka se Isor ni ging kláiphai nai. Yar mi se chung sima, bodei ma ging waiha pho purthimbi yo tong kekto souhphai ya khoma, arphuh somoi yo souhphaimo le, brao Jisu Khristo no yachaohlai ya panda se. Kchusoyang Isor no brao khathoi ya panda se brao ni sahka asuh tong kekto souhphai ou. Isor le choungmo kroi. Isor le choungmo kroi, bo se brao mainai mchang mi. Aro panda se ma ging, Kchusoyang Isor ni ging brao ni sahka kláiphai ou. Ibo dei khe se brao ni sahka wo asuh jora tong kekto, tong kosla souhphai nai se. Akhe arphuh somoi no chung kma nuh ong si khe, Phnuhsplangmo bsong 7 ni tang 3 ching yo tang 8. Aro chung pore khe mai ou, Israel rao bsing yo 1,44,000 brao khathoi nai se. Jisu Khristo no brao khathoi nai se. Brao se arphuh somoi yo khupor kaham sa nai. Brao no khebu Kchusoyang Isor protect khe nai se. Antichrist rao bai khe brao no tang samai ya khe. Bo se arphuh somoi yo khupor kaham sa nai. Israel baro panji ni dalao ye 1,44,000. Arphuh wo Israel rao Jisu Khristo no khathoi nai se. Akhe arphuh ni somoi no chung kma nuh ong si khe, Phnuhsplangmo song 11 ni tang 3 ma ni ching yo tang 14 ma jora chung pore khe nuh ou. Sorgo ni ching yo knoi khupor kaham sanai rao phaiphi nai se. Sorgo ni ching yo. Akhe brao ni phaing le kma kma tong si khe aro chung pore khe mai ou, mkhu dei hor baihkhouh ri mai ou. Akhe toi no thui chari hoih mai ou. Akhe watoi no torko mthaoh hoih mai ou. Bodei khe brao ni phaing tong nai se. Bodei khe brao khupor kaham sanai se abo knoi. Bo knoi no Bible scholar rao le sa ou, keha khe Elio se ong nai, akhe tre keha khe Mousi se ong nai are se. Bo se chung Bible wo chung mmung samo le chung nuh ya. Abo le je pho ongmai ou. Bo chung sima le knoi khupor kaham sani phai nai se purthimbi yo. Abo Great Tribulation period bsing yo. Bo se kma aro chung pore khe nuh ou, Antichrist bai khe ye abo duari rao no, abo khupor kaham sani phainai rao no mthoi hoih nai se. Mthoi hoih nai se ne. Mthoi se hakhor wo phoih ya abo mthoi pai khe, saltham brao no abo mthoimo zaga wo ha ni brouh joto brouh nailai nai se. Live telecast khe nai se arphuh somoi yo. Ha ni joto brouh nuh nai se. Akhe nouh se tenchili ya kau sa nai se. Bo ni khupor kaham sanai rao ko thoipai se ma thanng le hing ye kau mchrom ye mne nai se ang pho. Bodei khe ongmo ni jora souhphai nai se. Bo se chung nuh ou, aro chung pore khe mai ou. Saltham jokhon kaha sing khe, Kchusoyang Isor khe ro no rapture khe tini thanng nai se, askasa. Khosa tini thanng nai se sorgo wo. Bodei khe ongmo ni somoi yo áda le Jisu Khristo no khathoi nai se, lihmo bthaima rao no nuh ye. Bo se chung sima le, je bo Jisu Khristo no khathoi ha sing khe, yachaoh la ha sing khe, Antichrist ni sutur se ha phuh le. Antichrist ni sutur khe bahcha mi, Antichrist bai khe bung no tong khe ktor khe nai se, tong kosla khe nai se. Je bo Jisu Khristo no khathoinai rao ni sahka le asuh hamyama sal brao ni sahka souhphai nai se. Bodei khe ma jora souhphai nai se. Akhe ma taoh phi ye tre chung nai khe nuh ou, jokhon ni time wo chung sa dei, bosi ktham kchar pai khe, tre bosi ktham kchar hahsoing thanngmo ni somoi le, abo Antichrist hamyama khe bahcha nai se ang le. Bung hamyama khe bahcha nai se. Tei time phuh wo chung salai ha, Israel rao no bung se Muslim rao bai mthai ye Jerusalem kuarenouh tang ri nai abo Antichrist se. Bo se ang phuh ni somoi le bung se abo Antichrist se abo Jerusalem kuarenouh seih la nai se. Israel yag ni seih la nai se, bung se aro achouh ye, bung sasaoh no ang se Isor ye phnuh nai se ang phuh le. Ang se Isor ye phnuh nai se, ang time phuh chung pora ha ne, Daniel skang se sasao tong ou. Chung abo no taoh khe pore na. Daniel bsung 9 ni tangkhol 7. Abo raja gbangma brouh bai barha ni baoh ye kau khalai nai, himba abo bar ni kchar wo khe bung mungdali thai ri yag naima bai bai yag naima no mthaoh nai. Chung ma mai. Mungdali bai thai yag ma, abo Israel rao mungdali rimo, thaihmo rao no bung se mthaoh nai se ang phuh le. Ma khe ya bung se abo Jerusalem kuarenouh bung seih la nai se. Seih la nai se bung se. Abo ni kautma chung Paul pho sasaomo chung nuh ou. Second Thessalonica bsung 2 ni tang 4. Bung jesuh Isor hing ye, akhe poisa yag naima poto hing ye tongnaima mthaohnaima ong nai, akhe abo rao ni slái sasaoh no ktor khe ye sungsa nai. Bung Isor ni kuarenouh wo hahsoing ye sasaoh no Isor hing ye aro achouhthai la ye achouh nai. Adi ro chung kma mai. Jesuh Isor hing ye, akhe poisa yag naima poto hing ye tongnaima no mthaohnai ong nai. Abo Jerusalem kuarenouh wo jesuh poisa tongmo mthaima rao no bung se mthaoh nai abo le. Mthaohmo mthaoh phi ya kma khe nai, aro, abo rao ni slái sasaoh no ktor khe sungsa nai. Bung se, bung sasaoh no ktor khe phnuh nai se abo le. Ang se ktor, ang se Isor hing ye phnuh nai se bung. Bo chung pore khe mai ou ne, bung Isor ni kuarenouh wo hahsoing ye sasaoh no Isor hing ye aro achouhthai la ye achouh nai. Bung se sasaoh no Isor hing ye achouhthai la ye achouh nai se. Nai di, abo kuarenouh le, taisi yaphang wo, Israel rao tangmo kuarenouh le bung seih la nai se abo le. Sasaoh no bung Isor hing ye phnuh nai se abo le, ang se Isor, ang no se klái ma khlum nai. Bodei khe se ongmo ni jora souhphai nai se. Paul pho sasao abo ni kautma no. Akhe Jisu Khristo pho sa nang ou. Boro mai sing khe, Mathai songkhol 24 ni tang 10. Nrao Daniel duariha sasaomo bthai no nuh nai, abo khe bari naislehma songhama samung zaga kthar bsing yo ongmo, je porenai bichi ye la thou. Jisu Khristo Daniel sasaomo kautma no la hing ye chih saphi ou. Abo khe bari naisleh songhama hing ou, samung zaga kthar bsing yo ongmo. Abo le kmai sing khe, abo zaga kthar hingmo le Jerusalem kuarenouh se. Aro naislehma, naisleh songhama samung. Abo le kma, abo Antichrist. Sasaoh no Isor hing ye phnuhmo mthaima. Sasaoh no ang se Isor hing ye phnuhmo mthaima. Naisleh songhama samung nuh nai, are sa ou. Jisu Khristo bo sasao Daniel sasao poi tongmo no kau no la hing ye. Bodei khe se, abo ni somoi khe, Israel rao abo Antichrist no pai ya ong ye se brao khaih ye ma thanng nai se. Haphaih banchi yo Israel rao khaih ye ma thanng nai se. Abo ni kautma chung Bible wo pore khe chung nuh ou. Haphaih banchi yo brao ma khaih nai se. Phruh Splamo songkhol 17 ni tang 6 wo pore khe chung mai ou. Aro pore khe chung mai ou, broima ma khaihmo ni kautma se. Abo broima le sbo hing sing khe Israel rao no samo ni kautma se. Bodei khe se Israel rao Antichrist no pai ye ma khaih nai se. Jerusalem kuarenouh yak hoih ye ma khaih nai se. Aro bo Antichrist bung sasaoh no Isor hing ye bung phnuh nai. Khe mangthoh phi ya, chung sima le, arphuh ni somoi yo no, Michael hingma angel bai akhe Soitan sorgo wo ranglaimo chung nuh nai se. Bung no ha wo khuikhlai hoih nai se. Soitan no ha wo khuikhlai hoih nai se. Abo ni kautma chung bro mai sing khe, Phruh Splamo song 12 ni tang 7 ni ching yo tang 10. pore na. Are ong khe, kchuha wo Mikhel bini angel rao no tui ye chubaskri bai ron onglai ha. Abo chubaskri pho bini brouh rao bai khe ye yachaoh solai ha. Tang chima pore na. Abo ni khe ang kchuha wo khorang ktorma khe sa yagmo kau khna ha. Abo khe, taoh le Isor ni tuikhouhmo bini phaing, akhe bung ha tuimo, akhe bini Mesia ni yak wo yakmar maimo pho souhphai ha. Tma hing khe, chini khathoisong takhu rao ni khe Isor ni thing sal bai hor bai bato suh tongnaiha no le khuikhlai yag ha. Nai ro chung kma mai. Mikhel bai abo chubaskri ronlaimo hing, abo chubaskri mo khe Soitan bai se. Sorgo ronlaimo se. Nai di ro chung siatma, Soitan no le ro purthimbi hoihkhlai yagmo no. Bo se bung le thanngphi mai ou aro sorgo. Thanngmai ou. Abo kautma no chung Iyub bsung sohama ni tang sni rao chung pore mai ou. Kchusoyang Isor brao chounglai tongmo ni somoi yo Soitan pho aro tongsingmo no chung aro pore khe mai ou. Yar mi chung sima le Soitan sorgo thanngmai ou. Bo se ro chung nuh ha, ro phuh khe bung no permanent khe Soitan no ruhkhlai hoihmo se sorgo ni thing yo. Mikhel bai khe ron onglai ye. Ro chung pore ha nai tre tha chung no note khe mchuhma ang sa ni mchu ou. Tma hing khe chini khathoisong takhu rao ni khe Isor ni thing sal bai hor bai bato suh tongnaiha no le khuikhlai hoih yag nai. Ro chung sima le kma, Soitan le nai di, chung khathoinai rao no, Christian khathoinai rao no, sal bai hor bai khe se aro sorgo wo Isor ni buskang wo bato suh ye tong ou. Bato suh ye tong ou. Soitan ni samung ni khe de. Chung tang kro ha sing khe, chung tang dera ha sing khe, nai di abo, abo le abo pap samung tang ha, abo le abo hamyama samung tang tong ha hing ye bato suh tongnaiha se abo Soitan. Iya bung no se ruhkhlai hoih ha hing ye ro chung pore khe chung mai ou. Yar mi chung the note khe ma le Soitan le taoh wo chung uaingsouh ha sing khe sorgo wo bato suh tongnaiha bung se. Bung se brouh rao no solai ye nosto khe ou, akhe nosto ong thanng khe bo aro bung bato sainaiha. Nai di nini bsa le bo hamyama se samung tang tong ha, are hing ye Kchusoyang Isor no bato sanaiha se. Bor khe samung tang ou Soitan le. Akhe tre chung pore khe chung mai ha. Abo somoi yo chung sima tre khe kma. Nai di abo Antichrist le bung dormo snammo, keha dormo naima ni, one world religion. Abo dormo le betha phaingnang strong khe bahcha nai se abo somoi le. Hing khe abo dormo no tuithinai rao tuiphang pho tongnai se. Abo tuiphang bai abo Antichrist phehlai thanai se abo somoi yo. Abo Antichrist nai di bo, abo Antichrist abo dormo no le bung snammo abo one world religion le. Bo se abo ni tuiphang bai bung phehlai thanai se. Phehlai se brao ron lai nai se. Abo ron lai se abo Antichrist se abo keha dormo hing ye snamnai tuiphang rao no mchem hing nai se. Bo se abo mchemmo ni somoi yo se abo Antichrist bo thoi thanai se na. Abo ni kautma le chung bro mai sing khe, Kchusoyang bsung sungchi kthamma ni tang ni ching yo tangchi aro rao pore khe chung mai ou. Brao ron lai nai se. Ron lai ye se abo Antichrist abo tuiphang rao no mthoi hing nai se. Bo se aro chung mai ou, abo Antichrist bo thoi thanai se, abo somoi yo. Bung pho ksa ong ye bung pho thoi thanai se. Bo se chung kma mai, abo ong thanngmo ni somoi yo, Soitan se bini thing hah ye, abo Antichrist thing hah ye, bung thangsa phai nai se. Bung thangsa phai phuh somoi khe lih khe bini nuh ye se bung no klái ye khlum phai nai se ang pho. Abo Antichrist no bo le Isor slei hing ye, lihma samung. Bodei khe se Soitan abo Antichrist thing hah ye, abo Antichrist asuh jora khe phaingnang khe bung lihma samung tang nai se ang phuh le. Lihma samung. Chung abo Paul pho sasamo chung nuh ou. Dophinima Thessalonika bsung sungnaima ni tang skuh. Abo hamyama ni ojama le abo brouh kmoih ye ma thanngnai rao ni bandra wo se phai nai. Bung le jesuh Soitan ni samung tui ye se phai nai. Jesuh philmo ni phaing bai, pholi phnuhmo bai, akhe lih ongmo ni samung bai. Nai di abo hamyama ni ojama hingmo le Antichrist no sa ong kautma se. Nai di bung le lih lihma samung, pholi phnuhmo bai, akhe lih lihma samung phnuhmo bai se brouh rao no phil nai se. Nai di, bini thing yo Soitan hah ye, bo Soitan ni phaing bai khe hing na. Soitan ni phaing bai khe bung lih lihma phnuh nai se. Are bo panda se bung no gbang brouh klái ye khlumphai nai se. Khathoi nai se bung se Isor hing ya phuh somoi yo. Bung no klái ye khlum nai se. Gbangma brouh bung no klái ye, bo le chini Isor se ong ha le, ani ye gbangma brouh bung no klái ye khlum nai se. Khe mang tongphi ya chung tre nuhphi ou, Phnuh Splangmo bsung sungchi kthamma ni tang chisama ni ching yo, tang chichai. Aro pore khe chung nuh ou. Kauphi duari baihkhouhmo ni kautma. Uchih kauphi duari baihkhouhphi nai se. False prophet, muima baihkhouh nai se ne, aro chung pore khe, Bible pore khe muima hing nai. A bung se Antichrist bai khe pal ong ye, Antichrist no Jerusalem pore nouh wo tuisinang ye, bini murti no snam ye, abo Antichrist ni murti no snam ye, bo le Isor se hing ye klái khlum nai se bini no. Kauphi duari ha abo, false prophet. Bung se abo Jerusalem pore nouh bsing yo abo Antichrist ni murti no taoh ye, joto brouh klái khlumma bung prochar khe nai se. Bodei khe se, abo somoi khe, abo Antichrist bodei khe prochar khe nai. Nai di, abo ni kautma thai bo chung pore ha ne, Daniel pho sasa wo, kautma khe Jisu Khristo bo sasa wo ne. Naisleh sama sama wo zaga kthar ong nai hing ye Jisu Khristo sasa wo. Abo kautma chung tei phuh bo chung salai ha. Abo dei khe ma Jerusalem pore nouh kthar wo naisleh sama samung nuh nai se. Abo Antichrist bung raja chá nai se. Kauphi duari khe bung no pal tui nai. Prochar khe nai ha, bung se ong nai. Abo dei khe se brao pal khe se brao samung tang nai se. Khe abo ni somoi no chung kma nuh ha sing khe, chung Phruh Splangmo chung sung 13ma ni tang 16 ong chi yo tang 17 yo chung pore khe chung nai ha. Abo khe keha number baihkhouh ha ne. Abo Antichrist rao, abo kauphi duari rao brao keha number baihkhouh ri ha, abo khe 666. Abo kroi ha sing khe paiphal khe mai ya. Paiphal khe mai ya. Abo number le bro ma la nai sing khe, yak wo, are khe bo kpal wo ma la nai. Abo number se keha rang se ong ha, keha currency se abo. Mami, abo kroi ha sing khe paiphal se khe mai ya, paiphal se khe mai ya. Bodei khe ma jora pho souhphai nai. Abo le keha microchip system pho ongmai ou, akhe tre tre pho ongmai ou. Abo dei ma jora, abo 66666 number, abo le ma la phrungphai nai se. Abo le Soitan number se. Je brouh abo lanai le Kchusoyang Isor bai khe sutur ong ye bahchamo mthaima se. Soitan no Isor hing ye chaohlamo mthaima se. Abo dei khe abo somoi se abo number joto brouh ma lanai se. Abo dei khe abo number joto brouh la tongmo somoi yo jang tre kha khebu abo 1,44,000 tei chung salai ha. Israel rao brao prochar khe tongnai se. Abo number no ta la di hing ye. Khe ma thohphi ya ro chung tre sima khe, sorgo ni chi yo uchih angel khrouhtham khupor kaham baoh panda phaikhlai phi nai se. Khrouhtham. Abo le chung bro mai sing khe, Phruh Splangmo sung 14 ni tang 6 ni chi yo tang 7, akhe tang 9 ni chi yo tang 10 aro pore khe. Angel khrouhtham bibling ye khupor kaham sa nai se brao. Nai di ro chung sima, khupor kaham le kmam ya. Abo somoi wo khupor kaham le kma ya. Asuh jora khe khupor kaham sanai rao no Antichrist mthaoh ye tongphi pho, khupor kaham sanai rao le kmam ya. Kchusoyang Isor zai khe tong ou, angel rao tor kosa zai khe tong ou. Bibling khaoh ye nai di, Antichrist pho, abo angel rao le mthoimai ya ne. Bibling se khupor kaham sanai se. Nai di ro chung sima, kma mi, Kchusoyang Isor bodei khe khupor kaham baoh panda suh zai khe mi sing khe. Nai di, arphuh somoi yo gbangma brouh Soitan no, abo Antichrist no khathoi nai se. Nai di, brao samai ou, chung le khupor kaham khnaima panda se chung le bo Antichrist no khathoi ou, are ye samai ou ne. Abo samai ya nai panda se arphuh somoi yo khupor kaham pho ha wo mano khrouh nai se. Brao yachaoh se la ya nai se arphuh, arphuh somoi yo. Abo Antichrist no se brao Isor hing ye puse nai se. Bodei khe puse nai se. Chung sima le kma, khupor kaham le arphuh somoi pho kmam ya. Asuh jora khe Kchusoyang Isor zai khe tong ou. Keha pho sorgo souh phuh wo, ang le khupor kaham khna ye kholei hing ye hingmai yamo dei khe. Bodei khe khupor kaham le arphuh somoi pho Kchusoyang Isor zai khe tong nai se. Khe abo ni somoi yo chung tre nuhphi ha, Phruh Splangmo sung 16 wo chung nai khe nuh ou, abo khe Kchusoyang Isor ni ging dangrai thaisni lukhlaimo jora chung ha. Bodei khe brouh rao abo Antichrist no Isor hing ye klái khlum thanngmo ni somoi yo khe Kchusoyang Isor ni ging dangrai thaisni ma lukhlai nai se. Chomotkar khe Kchusoyang Isor ni gingmo jora ong nai se. Chung aro chung pore khe mai ou, arphuh somoi yo kma kma ong nai chung Bible kautang keha chung pore na. Phruh Splangmo bsung sung 16 ni tang 2ma. Are ong khe, poila ni angel thanng ye bini yak ni dangrai no purthimbi yo lukhlai hoih ha. Akhe abo muima marka mai ye abo ni kaya no pusenai rao ni thing yo pula bai bo siksa bai ongpai ye thanng ha. Nai di, poilama abo angel bini dangrai no lukhlai ha sing khe kma ong ha sing khe. Nai di, abo Antichrist no khathoinai rao, Isor ni yachaoh lanai rao, akhe number 66666 no lanai rao, brao ni sahka wo poila kma dosa souhphai la sing khe, kula, ne, akhe bosi ksa brao sahka wo souhphai ha. Bor khe abo dei khe brao tong khe kto mi ni se. Khe mangthaoh phi ya brao thing yo tre kma kma souhphai nai sing khe, sumudru thui cha ye a rao thoipai nai. Purthimbi manang toima toisa se thui cha thanng mi, abo no nung ye brouh gbangma thoipai nai. Sal tongmo bare thanngpaimo ni baoh ye, abo bai khe kham ye thoipai nai. Akhe Antichrist ha tuimo akhe bini singkason naohkhlouh ye thanng nai se. Akhe mangthaoh phi ya, Armageddon hingma zaga wo ron onglai panda wo brouh rao zai nai se. Abo Antichrist ni dol rao, akhe deso deso rao, Jisu Khristo bai khe ron onglai panda wo Armageddon hingma zaga wo brouh thumlai nai se. Ang pho chung nuh ou, Jisu Khristo brekhe ron khe. Armageddon harong wo brouh thumlai nai se, abo Israel ni ha se, abo zaga se abo Armageddon hingma. Aro zaga se brouh thum nai se. Aro chung nuh ou, arphuh somoi khe Jisu Khristo phaikhlai nai se. Bini second coming arphuh se poila. Chung Bible kautang chung pore na, khe Phnuhsplangmo sung 19 ni tang 14 chi yo tang 15. Akhe kchuha ni usom rao ri ksa saohslahma kphoih kthar no kaingchum ong ye, korai kphoih rao wo ka ye, bung no ruhphreh ou. Bini mkhu ni seing gbu khongha baihkhouhri ha, abo bai ha manang ni jati no mchempai yag naima. Akhe bung brao no sol latha tui ye ha tuinai, akhe joto ni phaingnangha Isor ni ging ni grep sehmo hakhor wo kase nai. Nai di ro chung kmamai. Jisu Khristo korai kphoih yo ka ye phai nai se. Akhe abo mangthaoh phi ya, arphuh somoi yo bini loge gbangma brouh rao phai nai ne, usom rao ri kphoih chum chum ye, abo le sbo sing khe, tei si yaphang wo rapture somoi yo, je khathoinai rao no rapture khe tingnai rao, brao pho Jisu Khristo bai pal phaikhlai nai se, abo ron bo panda wo. Bo se ro chung kmamai, abo ron le Jisu Khristo keha chouh se ron khe nai, bini mkhu bai se ron khe nai, bini mkhu ni seing bai khe joto no mchempai nai hing ou. Nai di, abo le brekhe chung kláima khe chung mchema le kma hing khe, atoi zaga wo bom peh di hing khe peh nai se. Jisu Khristo kau khoha samo ong nai se. Atoi zaga wo nuclear bom peh di hing khe peh nai se. Brekhe bung mkhu bai se bung mchem nai se brouh rao no. Kláima se simple se. Bini mkhu ni seing bai khe bung kau sa khe ong nai song ha. Bung kau khoha sakhlai khe ong nai se. Brekhe Jisu Khristo abo Armageddon hingma zaga wo kláima khe mchem nai se. Khe mangthaoh phi ya, arphuh somoi khe nougkha waiha pho ong ya khoma phaing kau nai se. Akhe ha mnaohkhlouh thanng nai se. Akhe banglai ktor ktor rao phai nai se, abo dei khe mo ni jora souhphai nai se. Khe abo dei khe ron pai khe, Jisu Khristo abo somoi khe bung bichar khe nai se. Jisu Khristo bichar khe nai se, poing bai bera no bung skaoh nai se. Abo ni kautma le chung, Jisu Khristo bung purthimbi tongna phuh sa nang ou ne. Poing bai bera no bung skaoh nai se. Mami abo poing no khebu bung, brao no khebu mthoipai hoih nai. Akhe bera rao no khebu Jisu Khristo ni bosi saisa baoh panda bung zai khe nai se. Brekhe bung bichar khemo ni jora ang phuh wo chung nuh nai. Abo pai khe, Antichrist bai kauphi duari no khebu noroko khuisoing nai abo khe. Bo se poila noroko kláimo le. Soitan no pho se noroko khuisoing ya khou. Arphuh somoi se abo Antichrist bai tei samo kauphi duari pal khe ye, bo purthimbi yo Isor hingnai rao, brao no se poila noroko khuisoing nai. Abo pai khe Soitan bai bini dut no khebu hakhor skoknima wo choh tei nai. Hakhor skoknima, abo khe tre mai se khe Phnuhsplangmo songkhol ni tang 2 chi tang 3ma aro chung pore khe mai. Mami hing khe, bosi saisa panda se brao no le abo hakhor skoknima wo choh tei nai se. Abo pai khe chung tre kma nuh sing khe, nai bo Antichrist ni somoi yo je brouh abo Antichrist no Isor hing ye khathoi ya rao, akhe Jisu Khristo no khathoinai rao, abo 666 no lai ye thoinai rao, brao no mthangsa nai se, brao no resurrection nai se. Jisu Khristo bai pal, brao pho khakchang khusi khe bosi saisamo tongsoinai panda wo. Bodei khe brao no mthangsa nai se. Khe mangthaoh phi ya tre chung nuhphi ou, arphuh somoi no smai kcham ni khathoinai rao no mthang sari peh nai. Brao ni resurrection nai se. Je tei si ya pho chung rapture ni somoi yo, rapture khe tinang le smai kta ni joto suh khathoinai rao no se ma se tinang ou. Smai kcham no tinang ya khou. Yar mi smai kcham ni brouh khathoinai rao le abo ni somoi yo bosi saisama Jisu Khristo ha tuima ni somoi yo se brao no mthang sa nai. Akhe khathoi ya rao le arphuh somoi le keha no mthang ya khou. Brao no le abo white throne judgment, paithuh ni bichar, arphuh se brao no mthang sa nai. Bodei khe ongmo ni jora chung nuh nai se. Phai di khe taoh le chung buskang wo, Jisu Khristo borsi saisa ha tuimo ni kautma no chung next class wo chung salai na. Tini no bai khe chung the the ni salaimo, gothe mai chang nai tong khe Isor chung no srabo kta khe ni. Khakchang.